Ibanda yizaizire kusamba omupiira ngu jaza ezasisana mbabura batakusamba kyoka mbariraine jaza emwe yonka. Abantu nibatuzaaniraho boona baaremire kubarinda obwire bwaitu tibabariringa esente zaitu twena twaruga buseeri twatamu transport y'omutwaro mbwenu iwe noogira ngu tikusaasa tutariire na kyamusana tutegyereize omupiira. Minya zange kati bangamba nteri kuraba mupiira bazingize nze nfurume singa tibagala bakyuse omujoze bambare omurara bazanye omupiira nze sente zange bazireke kubanga nze nfudde ewara ate naze kuraba omupiira. Naye ba opponent batudisappointinze lwagamba ekyokusooka bazze late omupiira gulina amateeka bagamba webagamba saawa kumi kick off olina okubeera ku kisaawe esaawa mwenda. Ahabw'okuba bakaiza Ibanda twabasinga, hati ningira baareeba oku turabasingire owaabo, baareeba kigumire. Noomanya eizooba eri twaba nitwenda kubooreka ngu omuntu naabaasa kuruga nka Ibanda ei turikuteekateeka nk'ekyaro omu munisiparite okwe aije ateere esite ensi yoona erikureeba. Omupiira gubaire gutakagiiremu vibe hati abantu batandika kumanya omupiira eki gurikumanyisa. Tigwakiri mupiira ogw'okuzamu kugira ngu ogu bateere nibahiringisa nibatwaza hariya. Hati buri omwe weena naarwanira omupiira kureeba ngu yaatunga omupiira ogurikumuha points. Torikuza omu mupiira okaguzaaniramu okagira ngu nooguteera nk'ogw'akareere ogu twabaire tuzaana omu kishaayi ka Kibayi ogw'akareere. Omupiira ogwa tournament nk'egi hariho amateeka agarikukuratirwa. So amateeka aga gatariho then referees hamwe na committee y'omupiira erikugutebeekanisa neekora decision.